We are now in the second phase of enlisting 10,000 police officers. Kongezwe amapolisa amatsha 10,000 naza kutyalwa kulo lonke elukuqala ngolwesihlanu. So we're looking forward to Mr. Marukani's contribution together with the totality of the executive committee of Eskom. Umphathiswa wezombane ukwamkele ukutyunjwa kwentloko yesigqeba entsha kwinkampani iEskom. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns isawalahla amanqaku kwindebe iCAF Champions League emva kokuba namhlanje idlale ngeqanda amacala nePyramids FC yaseJiphethe. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Kongezwe amapolisa amatsha 10,000 kwinzame zokuqinisa amaphulo amapolisa okhuseleko kweli xesha leholide zehlobo. La mapolisa amatsha aza kutyalwa kulo lonke elukuqala ngomhla we-15 kule nyanga. Umphathiswa wezamapolisa umnumzana Bhekicele uthethe nonondaba ngamalungiselelo amapolisa eholide zehlobo. Njengoko sekushiyeka iintsuku ezili-15 kufike iChristmas sele kuqala neeholide zehlobo, abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa baqhuba bayaligangatha belungiselela ukungena nokuphuma kwabantu kweli ngohlobo kwakunjalo phambi kokuqala kwe-COVID-19. Ngamakwana amapolisa 10,000 aza kutyalwa kulo lonke eli ukuqala ngolwesihlanu. We are now in the second phase of enlisting 10,000 police officers who will be graduating from various police stations academics throughout the country in the coming week, to be more exact, from the 13th to the 15th next week. Njengoko kulindeleke abachithi ikhefu mbombozone zeli abasemagunyeni abazokulala behlayo ukuqinisekisa ukuba abekho abangena kweli ngongekho mthethweni. Kwiveke ephele amapolisa abhaqa abantwana abali-14 bebengenazo impepha-mvume zokuba kweli emhlakoloni. Iphulo lamapolisa leeholide zehlobo liza kuqhuba ngokubambisana ne-Operation Chanela kuwo onke amaphondo eli. Amapolisa aza kuqinisekisa iiholide zehlobo ezikhuselekileyo. Umphathiswa wezabasetyhini ezolutsha nabantu abaphila nenkubazeko uGqirha Nkosazana Dlamini-Zuma uphehlelele iphulo leentsuku eziyi-365 lokulwa isixholo-xholo ngokwesini eMgungundlovu KwaZulu-Natal. uGqirha Dlamini-Zuma besonga iphulo leentsuku ezili-16 zephulo lokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Ungqongqoshe uDokotela uNkosazana Dlamini-Zuma, undunankulu waKwaZulu-Natal nezinye izicukuthwane bahole imash ethi Being in Her Shoes kokubambisana nabesifazane ekulweni nodlame lobulili. Izibalo zakamuva zobugebengu zikhombisa ukuthi phakathi kukaNtulikazi noMandulo kulonyaka angaphezu kwe-1,600 amacala odlame lobulili abikiwe esifundeni saseMgungundlovu. Izinhlangano ezizimele zifuna kube nezingxoxo zokufundisa abantu ngodlame lobulili, zithi ukukhuluma kumele kulandelwe yizenzo. Abaningi bethu baqhamuka kwi-past ene-violence kakhulu enodlame kakhulu, and abazali bethu uthola ukuthi abazange bayidile nayo i-violence. Ukuthi kungabi into eyi-event eyenziwayo efika once off ihambe, but asibe ne-program ekhulumisa kakhulu umfana noma umuntu wesilisa ekukhuleni kwakhe ngokunjalo nokuthi abe ubaba oqotho. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli wezabesifazane, yintsha kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uDokotela uNkosazana Dlamini-Zuma unxuse ukuba izingane zamantombazane nezabafana zifundiswe ngokulingana. Sithi futhi kubalekile ukuthi emakhaya ingane sizifundise ukuthi umfana nentombazane bayalingana, kufanele baphathane ngokuhloniphana. Undunankulu waKwaZulu-Natal unkosikazi uNomusa Dube-Ncube unxuse izisulu ukuthi zingawahoxisi amacala avulelwe abasolwa ngoba lokhu kuphazamisa imizamo yokulwa nodlame lobulili. NginguNonhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Umphathiswa wezombane uGqirha Ramokgopa ukwamkele ngezandla ezishushu ukutyunjwa komlawulo intloko omtsha we-Eskom umnumzana Dan Marukane, kwaye uthi uzinzo kubunkokheli lubalulekile ukusombulula iingxaki zezamandla kweli. Uthi umgaqo-nkqubo wezicwangciso zokusombulula iingxaki ezamandla ugunyazisiwe ikhabhinethi, kwaye uza kukhutshwa ukuze uluntu lufumane ithuba lokuphefumla ngawo.
Umphathiswa ojongene nombane kweli uGqirha Ramokgopa ubongoza uluntu kuba luthathe inxaxheba kumgaqo-nkqubo wokuhlangula ezamandla kweli nanjengoko esithi lo mgaqo-nkqubo uza kudlala indima engundoqo kwikamva lezamandla kweli. Uthi kubalulekile ukuba inkampani enkinkisha umbane kweli ithi qolo ilungise iziseko zayo rhoqo ukuthintela ukonakala kwamaziko ayo. OkaRamokgopa uthi uzinzo kubunkokheli likhubalo ekusombululeni iingxaki zezamandla kweli, watsho ephawula ukuba umlawuli-ntloko omtsha we-Eskom umnumzana Dan Marokane uza kwenza umsebenzi oncomekayo ngenxa yamava anawo kule nkampani inkinkisha umbane kweli i-Eskom. So we're looking forward to Mr. Marokane's contribution together with the totality of the executive committee of Eskom to ensure that he gives additional impetus on the work that we are doing. Inkundla ephakamileyo iNorth Gauteng inikele umphathiswa de kube sekupheleni koJanuwari kulo nyaka uzayo uqinisekisa ukuba ucimicimi wombane uchaphazela izikolo, izikhululo zamapolisa kunye nezibhedlele. UGqirha Ramokgopa uthi uyavuma ukuba ngokwenene ucimicimi unyashana namalungelo oluntu kwaye urhulumente unoxanduva lokuqinisekisa ukuba ubonelela uluntu ngombane. We will never mount a fight on our obligation to provide quality uninterrupted electricity. We've got that constitutional duty, and of course, depending on which interpretation, then you must go on to the budget. We have enough to roll out these alternative power solutions to police stations, to schools. Kulindeleke ukuba icandelo leziko iKuberg iUnit 2 nelibonelela nge-980 megawatts zombane ngonyaka lingasebenzi ngomso lilungiselela ukuhambelana nemigaqo yeNESA kwaye ngahle lisebenze kwakhona ngo-August okanye ngoSeptemba kulo nyaka uzayo. Ukanti icandelo leziko leKusile iUnit 5 liza kusebenza kwakhona kule imiyo ukunceda kubonelelo lwezamandla. Umphathiswa wezemfundo eGauteng umnumzana Madome Chilwane uthi sebefikelele kumyinge we-99.8% wezicelo ezi-270,000 zezicelo zendawo yokufunda kunyaka ozayo. Ebethetha noNondaba malunga nenkqubo yezicelo zendawo zamabanga grade 1 no grade 8 kunyaka ozayo. Umphathiswa wezemfundo waseGauteng uMadume Chilwane uthi isebe lezemfundo lephondo lifumene izicelo ezintsha zabafundi abayi-30,000 abasuka kwamanye amaphondo. Uleke ngelithi baqoshelise umyinge ka-99.8% kwizicelo eziyi-270,000 ezifunyenwe kulo nyaka, yaye ngoku bathabathela ingqalelo izicelo eziyi-32,000 ezingagqitywanga. NgokukaChilwane kunzima ukucwangcisa ukuthatyathwa kwabafundi nanjengoko umbono mxesibe wabazali befuna abantwana babo baxhamle kwimfundo esemgangathweni efunyanwa eGauteng. We are doing well and everybody wants to bring their kids here. So it's something that we can't stop, and it's very difficult to plan. Kananjalo uChilwane uthi imviwo zematriki zango-2023 zihambe kakuhle, ambalwa amagingxigingxi angaginyisi mathe. The only thing that was there were about 51 overall irregularities that occurred, of which 45 were learners, 45 of them were 45 learners caught with crib notes, trying to copy, and then we had 5 learners who were in possession of cell phones, and then we had 1 imposter trying to write an examination on behalf of. So that shows that our invigilators were vigilant. Ukanti umphathiswa unikeze ingxelo kwijelo lezendaba ukuba isebe lakhe linoluhlu oluseligcinweni lwabafundisi-ntsapho abaswele ingqesho abayi-60,000 nabagacele ukungena kwizikolo eziphuphumayo ngabafundi kunyaka ozayo. Ukwamemelele kwingingqi ukuba zizibeke esweni izikolo nanjengoko izigilamkhuba ziye ziziqhekeze ngeli xesha leziyunguma. Xa sibuya evenkileni. A state without ideas, a public service without leadership. Usomashishini uRoger Chadini uphehlelele umbutho omtsha wezopolitiko i-Change Starts Now ethembisa ngokuba siza kujika izinto kunyulo lonyaka ozayo. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala.
Spotise kwabo basandula ukungena siyaqhuba neendaba ku-SABC 1. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kongezwe amapolisa amatsha 10,000 naza kutyalwa kulo lonke elukuqala ngolwesihlanu. Oku kubhengezwe ngumphathiswa wezamapolisa ngethuba ethetha nonondaba malunga namalungiselelo amapolisa eziholide zehlobo. Usomashishini owayekumzabalazo ochasene nengcinezelo uRoger Jardine nolahle kwi-ANC uphehlelela umbutho wakhe ngokusesikweni ngalemva kwemini eRivali kumazantsi eRhawuti. Umbutho wakhe iChange Starts Now sele urhwebeshe abantu abaziwayo kumaqonga alwela amalungelo oluntu kuquka uMark Haywood noNico Fritz neqala le-ANC uMurphy Murobe. Uchulumanco belubhalwe ebusweni ukuqalisa iphulo elitsha lezopolitiko kwindawo yakhe yokuzalwa eRivali phambi kwabantu abamthandayo kuquka usapho lwakhe. My mum is here. My mum turned 89 2 weeks ago. Hey, Mum. Huh? I think it is just shameful that so many people are going to their graves with broken hearts as they bear witness to the stolen promises and the shattered dreams of this democracy. uJardine uthi isithembiso senkululeko sango-1994 salahleka kudalo ezandleni zohlohle sabo abangenampono ngelizwe. It's a priceless opportunity to keep the promise that we all made in 1994. Uthi bengulombutho omtsha iChange Starts Now bakwiphulo lokulungisa iziphoso zezolo baqakele uluntu. My unshakable belief in the wisdom, the goodness, and the fortitude of South Africa's people compels me and those who have joined this project to be in your service as we secure our future. Ukhwelezehlela kurhulumente kunye nenkokheli ezixhuzula imikhala yolawulo kweli. We have instead keenly observed and examined the increasingly chaotic meandering of a government without a plan, a state without ideas, a public service without leadership. Uthi baza kungenela unyulo lukazwelonke ngo-2024 kwaye balungiselela ukuba ngurhulumente oza kulandela emva konyulo. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula wamkele imiqodi yamalunga amatsha kweli qela naphuma kweminye imibutho yezopolitiko njenge-EFF neminye. Our comrades who have come back to the ANC from that lost party called the EFF. And Yanibulela Makabani, and we say welcome back home. Ningalahli imbo yenu ngophoyane. Acho amaXhosa. Thina nto zaziyo asothukanga. Siyayazi ukuthi bekuzawuba nje. We have heard you. You are not petty, you are political. You have given us political reasons today why you are coming back to the ANC. Other people, when they leave political parties, they are bitter. Nina, you are not bitter. Nithetha inyani lemsula ukuthi sihambile pha ebuxhaka-xhakeni. Ngenxa yokuthi besicinga bafana sithengiselwa imbo kanti nguphoyane. Ezi zikipa asizuzitshisa ngoba asinamoyo ongcolileyo thina sizazisa pha kumalema. They must see what they do with them. Okanye bazawuzikhipha sibaxelele ukuthi chithani nityiwe bahlekazi. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ithi iqela lakhe linyusa umxakatho kwinzame zokushenxisa iqela elilawulayo le-ANC ingakumbi kwiphondo leMpuma Koloni. OkaMalema uthi nangona kunyulo lwangaphambili ibinkulu inkxaso ye-ANC kweli phondo kodwa iqela lakhe liza kusebenza nzima ukwehlisa inkxaso ye-ANC kweli phondo nanjengoko sithi i-ANC ime kakhulu ngenkxaso yeli phondo. Ethetha kwiphulo lamalungiselelo okugaya inkxaso le-EFF elibanjelwe eMonti, OkaMalema uthi uthe eli phondo laseMpuma Koloni lisahlelelekile kwaye akho phuhliso lungako ngenxa yenkokheli ezinorhwaphilizo. Nangona unyulo lonyaka ozayo lusemnyango,
Inkokheli ye-EFF uJulius Malema umemelela amalungu ombutho ukuba mawavame eluntwini kwaye bakhawulelane nezidingo zabo. Ukwathi uqoqosho lwephondo lempuma koloni lingakhula ukuba i-ANC ingaphuma ekulawuleni. The survival of the ANC depends on the Eastern Cape. Everywhere else, the ANC is failing dismally, except in the Eastern Cape. That's why in the Eastern Cape, a double effort must be put in place so that the ANC fails in the Eastern Cape, and when it fails in the Eastern Cape, it fails the whole of South Africa and will liberate South Africa. Umalema kwavakalisa inkxalabo ngoqoqosho lwelizwe loMzantsi Afrika. The economy of South Africa has been stagnant, and my suspicion is that we are growing negatively, and they don't announce it to protect him, because once you announce the negative, it means economic recession. And they don't want South Africa to be declared that it is under economic recession because it's under Ramaphosa. But once Ramaphosa gets out, you are going to be confronted with the reality that our economy is negative growth. Lo mbutho ukwagxininise umba wokubuyiswa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, eMonti. I-UDM ithabatha amanyathelo angqingqwa kwimo yayo yezopolitiko phantsi kobunkokheli bukanjengele bantu holomisa eliqela ligaya inkxaso kwingingqi zasempuma koloni linikeza uqeqesho kumavolontiya. Ngenjongo yokuba nephulo elisebenzayo, i-UDM ibambe uthethathethwano kwaye ibonelela ngezinto zokufunda ngemigaqo-siseko ye-UDM. Baye babelana noluntu kwangombono wabo wokuqinisa idemokhrasi kweli lizwe. Kamnandi ke i-documents zethu zizabacacisela zixelana ngemission nevision nento ba i-UDM isuka phi imele ntoni endokwesibini sibona unyaka ozayo ukuya phambili eSouth Africa njani. I-UDM ibona le ndibano ibalulekile ukuze bakwazi ukwazisa la mavolontiya ngomsebenzi we-UDM. Ufuna abantu abaninzi because siyabona umbutho uyanzonza. We want more people abazomela umbutho because siyabona eminye imibutho iyakhula lo awukhuli. So the more ke ngokuzoba ne-branches, the more ke ngokuzoba organized. La mavolontiya avakalise uchulumanco ngale ndibano esithi iza kubanika ulwazi nezakhono ezixabisekileyo. Sifuna i-UDM isikhulise, sifuna ikhule, isifundise lukhulu, sikwazi ukuphuma siye ebantwini khona ukuze sizokwazi uwina umasipala. Asoneliseki indlela esiphetheke ngayo. Kukhona itiphu, kukhona intambo zombane ezihamba phansi ezichoka abantwana, ezichoka abantu abadala, abantu bayasweleka ngombane. I-UDM iza kuqhubeka neendibano zamavolontiya kwilizwe jikelele. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplaki eJeffreys Bay. Njengoko ixesha leziyunguma lifikile, imida yeli ifumana inani eliphezulu lezithuthi ukuzokuthi kangoku akabikho ziganeko zibekiweyo kwimida. Imigca yezigadla ezisingisele eMozambique akukho luqiniselelo lungako kubaqhubi bezigadla. Kwiinyanga ezimbalwa ezidlulileyo babephakamise inkxalabo ngokumayela neenkqubo zezigadla kumda nalapho bebesima ngxi emigceni kuqenqgeleke iintsuku phambi kokudlula umda. Lo gama kwindlela ka-N4 akukho luqinano lwezithuthi, kodwa abasemagunyeni bathi balindele amanani aza kuba phezulu kwezintsuku zizayo. Ukanti isebe lasempumalanga lokhuselo noqhagamshelwano lilumkise abaqhubi ngokwephula imimiselo yezendlela. Kumanje njengoba since kuqale lama holidays bekunele imigwaqo lefaka phakathi bo N2 nabo N11 N3 N4 R5 73 R40 lebe i-report ama numbers la setuli wetimoto labanye ba report abo 800 1500 2500 kanjalo N2 ibe inleminye imigwaqo le busy kakhulu phakathi kweEmelo nePiet Retief. Ukanti isebe lasempumalanga lokhuselo noqhagamshelwano lilumkise abaqhubi ngokumayela nokwephulwa kwemimiselo yezendlela. Sicela abashayeli ukuthi bashayele ngokukhulu ucophelela sitokwathi kugwema letinye tingoti njengoba sesiqale i-festive season kabi, kodwa ke khona le migwaqo lesibita ukuthi ama-priority routes le-6 lekungukuthi la ukuthi awusebenza ama-traffic officers kuma-night shift kuqinisekisa ukuthi bayamonitora ngendlela khona.
Isaqhuba nokulahla amanqaku iMamelodi Sundowns kukhuphiswano lwe-CAF Champions League idlale ngeqanda amacala nePyramids FC yaseJiphethe. Ukanti kwi-PSL iRoyal AM ibethe iRichards Bay ngama3-2 eMgungundlovu. Bekungichuthe manikiniki ingani betiti inzala embili eLoftus Versfeld ePitoli kumdlalo we-CAF Champions League. iMamelodi Sundowns beyivakashelwe iPyramids FC yaseGibhithe. Brazilians bewafuna ukubuyisa tinvuku kuphela kwatise kuthi kumdlalo wawo wakamuva ngesikhathi avakashele iTP Mazembe eDemocratic Republic of Congo. Aguqa ngeligoli linye ke ecanzeni. iSundowns beyibonakala ukuthi na kanjani yawufuna lo mdlalo kepha kwala kona kwenda kuyiwe ekhefini ke kulicanza ngalana ngale. Nasesiwombeni sesibili buye ngemandla iSundowns isifuna legoli kulomdlalo kepha kuphila nemgadli waseNamibia Peter Shalulile lo watiwako ukuthi akavani nje nenethi. Wehlulekile ke lo muhla. Lo mdlalo uphele ngelicanza ngala nangale. Sesibuya nganeno ekhaya ku-DStv Premiership ePietermaritzburg eMgungundlovu phela. Bekufolene etulo emacembu aKwaZulu Natal iRoyal AM neRichards Bay FC. iRoyal AM ibonakele itihambela ke kulomdlalo njengoba ngikuphathi manje kweliso bese ihamba embili ngamagoli lamathathu ecanzeni. Emarich Boys aseNatal ngisho iRichards Bay phela abuyile nawo ashaya amagoli lamabili ngembi kwekuthi kuyiwe ekhefini. Esiwombeni sesibili akukho ke lokunganani lokwentiwe ngilamacembu lamabili njengoba omabili abambelele kulamagoli lashaywe esiwombeni sekucala. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC ngiseJozi. Masixha kuloo ndawo sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuza zangomsi indaba siza noxa bethu ngesizulu usuku bethu.